Learn French in 5 minutes a day. Nature elements. The forest. La forêt. The forest. La forêt. The forest. La forêt. La forêt. La forêt. The ocean. L'océan. The ocean. L'océan. The ocean. L'océan. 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 The sea. La mer. The sea. La mer. The sea. La mer. La mer. La mer. The lake. Le lac. The lake. Le lac. The lake. Le lac. Le lac. Le lac. The jungle. La jungle. The jungle. La jungle. The jungle. La jungle. La jungle. La jungle. The mountain. La montagne. The mountain. La montagne. The mountain. La montagne. La montagne. La montagne. The river. Le fleuve. The river. Le fleuve. The river. Le fleuve. Le fleuve. Le fleuve. The valley. La vallée. The valley. La vallée. The valley. La vallée. La vallée. La vallée. The beach. La plage. The beach. La plage. The beach. La plage. La plage. La plage. The desert. Le désert. The desert. Le désert. The desert. Le désert. Le désert. Le désert. Let us have a review. La forêt. L'océan. La mer. Le lac. La jungle. La montagne. Le fleuve. La vallée. La plage. Le désert. Let us have a quick test. Please translate. The beach. La plage. The desert. Le désert. The forest. La forêt. The jungle. La jungle. The lake. Le lac. The mountain. La montagne. The ocean. L'océan. The river. Le fleuve. The sea. La mer. The valley. La vallée. Now try vice versa. La plage. The beach. Le désert. The desert. La forêt. The forest. La jungle. The jungle. Le lac. The lake. La montagne. The mountain. L'océan. The ocean. Le fleuve. The river. La mer. The sea. La vallée. The valley. Thank you. If you found this video useful, please subscribe, like and share.